Aprang se KARDOM kadu Kave Karbitich 2.0 YouTube channel long kelangara doana fans tame lapen nona bang ke ration card akimi ke apply ta cheng bomlo lasipini labangso video long nali tumphan nangkathan ponia bang ki koson si ration card ke apply ning ma mate form bang ka fill up ning ma labangso puthak sinili labangso video long nangthan pachini pon ikpo lapen copy pia documents ning ma konasi ka submit dam ning ma labangsta nanglitum klarda galam chini pon ikpo lapen nalitum labangso YouTube channel kilang pen nalitum ning sam polote labangso YouTube channel nalitum subscribe ikon lapen adung hestame belarjan thekloi adax tame nalitum berponik dianon lalapulde munon finili ajada sonle labangso YouTube channel long upload tame nalitum a mobile long an notification nangkele da prai afan lo tangte thiak pen chethan ponanang lapen lang ponon lapendak klardak mencethan polonang kosonson se kapilap naing ma labangso form labang ke nalitum hanili stamina piklang pon lapen nalitum stame video ki cheng pen kijut an nanglang dun ikon lapen labangso ration card ke apply hot copy pia documents ki naing ma labang nili video kijut malam nalitum pan nang than pachini pon ikpo non bang ke dak cheng polonang kosonson se ke apply naing ma labangso puthakle aprang si family identity card ration card data entry form no labang ke nalitum dak pen thek ponong ikpo lapen lason datak si exciting card holders lapen new applicant dui please tick nalitum dak bangke tick nangpo new phanma mate lason correction ni mate la komanya men ke thap duni phanma labang nalitum dak pen tick nangpo nalitum tick ning labang ke dak nalitum option dui la hini option nalitum la abera bangle tick pigon nasodim lapen serial number form serial number nalitum dak tok nang nilo labang ke angara official mate local official office tumsin nang togdun ikpo lapen photo bang nalitum dak pabon iknang po photo bang ke apply dun vegi abang phu mate labang so abang phu ya photo si dak pabon dun iknang po head best photograph of head of the family lalo lapen putha nang litum dak pen card type bang nalitum dak select nang po APL mate BPL AAY mate MMASY la pliando card bangke nalitum koso card sidak pen ke apply din ma la bangke nalitum tik pidon ignang po mate la bang so box along nalitum tok ignang po AAY pulote AAY tok ingo la pen BPL pulote BPL tok ignang po la pen sonalam dak nalitum thekloin ke tok all fields marked with a star are mandatory to fill and must be filled pulote la bangke nalitum la star ke do an ba nalitum la screen along thekloin lason la star ke doan ban nalitum fill up thainang po lapen star Kave Atum bang fill up di data chonglo lapen nalitum la card type nalitum dak pen select elo pulte nalitum tok elo pulte chonglo lapen lab so dem card number applicable exciting card holders jong se komane family ang bang pen jong se card dolo pulte labang so card a number dak pi ber tok don ignang po lapen ave pulte tok ti data chok iklo lapen particulars of the head of the family dak bangke kuma bang phu mate abang phiamen pen se apply din ma labang so details bang labang so dim fill up ignang po aprang sin name of the head of a family dak tok don ignang po lapen alangli apayamen lapen apuamen stame dak pen tok don ignang po lap tok det pen nalitum suppose name dolang dak suppose name nalitum tok tame tok te tame lapen gender ba nalitum dak pen tok ignang po female ma male ma labang ke puthor na litum dak pen date of birth dak tok dun iknang po labang sodim date of birth lapen age na litum tok iknang po lapen nationality na litum Indian labang na litum dak tok igo lason dak taksi na litum dak mobile numbers tame chipi dun ikme SMS alert nang kiliya phan na litum dak mobile number tok dun igon lapen data feed bank account number na litum dak pen fill up dun ignang po bank account number labang ke na litum dak tok ignang po lapen job card number na litum tok ignang po lapen bank branch a numbers tame na litum dak pen tok ignang po lapen dat BPL serial number for BPL applicant jong si BPL card applicable na litum lang BPL number dui labang so number dak pen fill up dun ignang po lapen puthot na litum lahai fill up tang type na fit present address na litum dak pen fill up dun ignang po present address ka fill up ning labang ke state subdivision lapen rural urban na litum dak pen chongwai ignang po lapen GP town BD
VCDC nalitum dak tok don ignang po amen lapen district amen nalitum fill up ignang po district circle block lapen village amen nalitum dakpen fill up don ignang po lapen status of residence on house mate rent house nalitum labangkin nalimitang hema mate bhara ki dopen si duma labang tan nalitum dak tok don ignang po jong si on house pole nalitum lo OWN labang so on house labang so dim tok ignang po lapen name of house owner for rent house jong si nalitum bhara si do bom polote la bhara ki do ahem pu amen dak nalitum pidun ignang po lapen landmark locality colony in labang tan nalitum dakpen tok don ignang po jong si nalitum landmark colony locality jong si abe pulte nalitum area men dak tok don ikanta chok iglo putha nalitum la puthek longi pin mate pin koda number nalitum dak ber don ignang po pidun ignang po lapen census house number nalitum house number kaan ma labang tan nalitum dakpen pi ignang po jong si abe pulte labang ke menoteri re pipe data chok iki lapen dak number 1 ong election data as a per voter list labang ke nalitum Lok Sabha constituency HPC la nalitum fill up data chok lapen assembly constituency labang tan nalitum dakpen fill up ignang po nalitum voter card along kalte voter cha balong stami labang so details ba nalitum long ikpo lapen year of voter list mate voter list aningkan kamantuma nalitum labang so voter list chap nalitum dak tok dun ingnang po ningkan lapen name number of polling station lapen name of polling station nalitum polling kosodim si kapuri ma labang somen tok dun ingnang po lapen number tok dun ingnang po serial number under polling station as a per voter list nalitum voter list long lang lo pulte thek long igi labang so list dak tok dun ignang po serial number ko anma lapen house number tanalitum voter list long dui achap long labang so achap nalitum dakpen number bangan dak pi dun ignang po house number lapen if present address permanent address same are same tick check box nalitum la dak a box thekloing permanent address jong si present address pen permanent address jong si ing siwada pole nalitum dak tik pidun ingon lapen lahai lang bangan nalitum fill up le data chok iglo mate tokti data chok iglo lapen dak professional details nalitum puthot dak pidun nang pola bang page 2 lo mate form hini bang lo ing sibang fill up iglo lapen la hini form lo labang ke daka fill up dun ning bang ke nalitum professional details occupation nalitum kopi si claim bomma lapen ning kaning silong kan si annual income ma nalitum dak tok don inang po lapen number 3 lang mang LP gas connection details nalitum dak pen pidun inang po gas connection status available not available nalitum dak hini option do nalithem gas use wa ma mate use jema nalitum labang ke nalitum dak answer tok don inang po not available pulte nalitum not available dak tok don ignang po labang so dim mate labang so abok salong lapen lahai long ka gas company name gas agent name consumer number lahai ba nalitum jong si gas do pulte nalitum tok don ignang po lapen gas jong si use je pulte nalitum tok te data chok iglo lapen number 4 along bang telephone la for exciting family identity card ration card holders only labang ke nalitum fill up na nilo kimi tumpane lapen nalitum dak kipido naing labang ke kopi pilo pulote attach enclosure copy of exciting ration card box detail particulars family labang nalitum nangne labang sodim ke lapen number 5 long for the new family identity card mate ration card applicant labang nalitum dakpen fill up dun ignang po ka fill up dun ignang labang ke details of particulars about place of birth of applicant nalitum state subdivision puthot nalitum dakpen fill up dun ignang po rural GP town lapen district circle block village ward number labang ke nalitum fill up ignang po lapen documents required to be enclosed along with this form dak kopi documents si kenaing ma labang ta nalitum dakpen pidun ik naing labang ke nili dak non nang than pachini pon ikpo aprang si dak nalitum la thekloi number 1 on detail particular of family member in next year 1 lapen number 2 bang copies of birth certificate of minor members mate ningkan kepen osomar ki bi ki chido pulte labang birth certificate nalitum dakpen tik dunang po pidunang po lapen number 3 lamang certified for the relative page of voter list 2008 labang so voter achap bang nalitum dak pabondon ignang po lapen copy of tax pay land revenue receipt do pulte nalitum la phone number lang pidun ignang po lapen number 5 lamang surrender certificate of ration card latan nalitum dak pipe data chok labang ke
lapen number 6 lamang address proof apan nalitum attested PAN card, driving license, passbook, post office passbook, official municipal holding receipt, lapen electric bill, telephone bill lahay nalitum dakpen ingsima pidun ikmelo address proof apan lasinang litum halaso gajirox alua long stamina litum mina men bangke hodak chitok dun bangke kenang iksot lo lapen dak bangke declaration form lo labangke nang litum labangke dak nang litum amen dak tok dun iknang po sir I am mate Srimati nang litum dak I Sri mate Srimati nang litum dak amen bang dak chitok dun iknang po labang so dim long lapen kapilap ningi thang avelo lapen put dak date bang nang litum dak tok dun iknang po lapen signature in full of the head of family lapen nalitum amen labang swadim la athak tokdon inang po lapen koma abang phuse abang phi makai plai labang swamen sitak bange tok iknang ide labang ke lapen puthana litum dak ladak bangta nang litum thek ponloi la screena long stame daga apis masila sonbi kol la family identity card data entry form la labang so apis bang nili dak nang litum phan nang peklang pon ikdet po dia dak pen bang lahilo da arset do kolo form mang ke dak bang ke nang litum thek ponloi arset nili dak declare dak pen nang peklang pon ya phan nili bori pon po lapen lalo nili da screenshot and ikdet lo ammo bang ken la form bang arset dorong masin nili dak pen declare dak bang nang peklang pon ik thek thidet lo lapen nang litum dak ka fill up to ning la bang ke nang litum nalitum matheng la form ang claro edit ta thek la penalitum la bangso dim mang tik per don ingon la pen la serial number la hi penalitum fill up don nelo la pen ka fill up don ning la bang kenalitum family details including head of the family ka apply vek abang phumate abang phi la bangso a photo nalitum dak pabon ignang po la pen ka ana number si doma la bang ta to ignang po la pen male ma female ma la pen date of birth age la pen voter serial nalitum voter achap long jang si voter id long jang sinalitum amen do pulote nalitum la voter achap serial number ka an ma la pen father mother amen nalitum to ignang po la pen suppose family husband wife nalitum kupi siga che form la bang ka dak to dun ignang po la dia thar dak bang kale la hem head la komasi ka apply dun malaban nalitum dak pen tok inang po husband kalte wife la bang tok dun ikon nalitum la pen relationship with applicant la bang nang libang tok dun nang la pen nationality dak pen tok dun inang po ka apply wek abang pho bang bang relation bang dak tok dun ik ta chok tok te ta chok mother bolte mother father bolte father la tok dun inang po la pen la po kung bang ta nalitum tok tok te pin chok la dak bang ke nalitum tok te de na la son na ta se dak photo la pupe bonang po la pen date of birth la hai hui nalitum male ma female ma tok dun inang po la pen arta tok dun inang po la pen hala ke apply vek abang phi mate abang phu pen kupi siga che phu ma la bang ta relation si with applicant la bang dak tok dun inang po la an cholo la pen la bang sadim stame signature nalitum pidun inang po la pen kijut siang deng ni linang than pachini pon ek pon nalitum phan apare lalo ki jutsiang deng mate acknowledgement number la bangan nalitum dak thek ponlong ikpo acknowledgement received the declaration made in the family identity card entry form nalitum dak nalitum men to inang po la pen photo nalitum dak pabon don inang po la pen photo chipa bon ikdet pen serial number nalitum tok to nilo la pen exciting card holder mate card type nalitum dak pen tok don inang po la pen documents required enclose copy pc pidun ma la bang so box ang tik pidun inang po lapen copy pi documents nalitum dak pen tok pidun ma labang ta nalitum la b number long bang tik pidun ikthana lapen dak receipt number lapen date of receipt signature of seal of signature of reception authority labang nalitum dak pen pidun ik nang nilo nang litum labang dak tok tok te data chok ekpo jalan chalo ka filam nei thang ke sunga vel ladak lasi labang so form tanang litum jong sikenang sot lo pulote nili phana homri go nili stame labang so form ban aksen ek ponang litum pha la penang litum stame prabjin pen ration card Kave Atum apply don ingon la pen ka submit dam nei labang kenang litum la candidate along le dam ta chok MSc along la pen MSc long dam de pin pen nalitum la konat se sang ki piver ma labang so lems mate la pen la property la so dim dam penalitum adak president mate secretary dui
mate manager hodak le pidam ta nalitum chok iklo labangso form abang lalo documents bang nili amut nang thalo ke nang yason anta labangso form along sit mention pon lablo amen bang tok pon ik lablo tangti pinya video long monchi than chat masipin anding iklo la penalitum video lang mesen plus share ikon la penalitum ta kaiwe tum ta prabjin pen apply ikon labangso ration card abang lapen monex a video mate penam molam kapre ka video long le chitong thunang tang te dumi thak mi ka du ka vi la karbiti 6.0 youtube channel long kelang rado advance tamen nilhin pen kardom